Masuk. Ngapo, Bah? Aku tadi bawa nak dapat gawean, Bok. Ah, bagus. Ada kemajuan tu. Iyo, sopir truk. Cuma nyapus, Bok. Apa siapa anu? Rem aku ni belum. Nah, jadi? Yalah, aku ni bingung. Cak mano nak nyetop mobil ini kan? Iya. Aku nak matah sebelah kanan kan? Sebelah kanan tu ada kondangan. Kami. Jadi? Nah, jadi aku ni nak matah sebelah kiri. Nengok ada wong sikok kan? Nak matah sebelah kiri. Iya. Nah, tambah aku nak matah sebelah kiri tadi. Yang sikok ni tadi nyebrang. Nah, selamat kau, aman kau. Aman apo? Dia nyebrang arah tempat kondangan. Terus kau, tidak nemu wong tadi kau. Wong itu lagi. Ngapa kau cak temesin ini? Bagus aku, Bok. Dia tadi tu lagi ke kondangan, aku bebas pulo tadi. Jadi? Tadi patah belah kanan, tumbuh. Oh, berarti kau ni yang loloh.